Cibo, cibo Sandwich, sandwich Pizza, pizza Paneno, paneno Hamburger, hamburger Patatine fritte, patatine fritte Prosciutto, prosciutto Pasta, pasta Riso, riso Pane, pane Formaggio, formaggio Uovo, uovo Carne, carne Pesce, pesce Pollo, pollo Frutti di mare Frutti di mare Sushi, sushi Insalata, insalata Zuppa, zuppa Cereali Cereali Olio, olio Aceto Aceto Burro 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 Marmellata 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 Spezie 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 Grazie a tutti